nung kokborok ani ama belai nung kahama yak dolai nung himna purma ani ama maya nung kebangma yak dolai nung himna purma muito mano angle nini methema waing kili wui mutuma o khui wui an ka bui tong kru ok sepeng gui muk tui huma ani ama nono ang ham jago Subai maya nini hamjak ma thuyui achai bo ama nini hamjak ma sekotor ma bahai khete ang sasinai hambai ro ang kai torno omohai amaro mani ani ama kaham tong thu suri bangsi mi se ani thani ani ama no angroni hachalo tong bo nublaya angbo khabisingbo tongbo ama ani ama belai nai thoma ani ama belai nung kahama muito mano mai tuksaroma ani ama nono ang hamza